Kanam to ampai borok no buka kelai jaba. Tesa sengbu tesa phandoi der kasai thangmano. Baya bro, tinini coba ni te kaisa ketal video norok jotono haini hai te wese khabai ang lam sogo norok ni support hamjakma logi toma bagai ang tini hainu hai tei kaisa ketal video norok ni biskango tubui mankha omon norok ni credit norok omo hai khena ano logi rei tongdi financial rogo bangke tinini top khoroksa takhok dokan rei tongmani atomsa bemar manjagui paralysis hai ongoi kaham ke himi manliya thangi manliya ketai bini logi songbo haino tb bemar tei sugar manjak ke rangni problem ni bagi borok dogan rei tongmani muthagui marlai hingke baya bro omono borok no ang kok rijak tongo ang borno teibo sekango kaisa video khaijak norok ani video rong check khaine manu ke kok rumani bagai ang tini borok ro thangai borok ni dogan rong teisa naikha ke naimani yak ulo tini ang borok ni o dogan no teibaisa ketal khe changsawai renai hinui bokha wansogui phaimani tei dogan no thangai manei rok kisa misa pai ru phainai hinui ke omono baya rok faidi chung video ni bokha thanglai sinai bahai ke chung tini o dogan rong no ang o takhung bahai ke teisa phioge rekha omorong no chung tini nailai phinai jodi no man khangke ani bakhakte ang norong no dogan changdrop phano manei rok kisar phainai hini do ga haini bagi tini ma phaimani norobai taisa malai na hinai ke tini naya no norong no ang kisasuk manei tsawi norong dogan no taisa chengsari de manno ani video nai dong nai joto taku uhur baya brong no kaisa no koimu ani omo hai samung omo hai video suba su video rok tomung no norok sajagi tongka no support khaide share khaide ke tai khoroksa taku boje ano comment hamya khaimani ang bini screenshot na rijak norok omo hai kisa misa tongo boro bui omo hai rok video khaike sajagi comment sitra khayo norok jesuk phano comment sitra khaidi phiaba ang ani samung o je chuba mani o chuba mani samung na ang bthangla norok jesuk phano sanake saiphano norok nogui no mangkhana omo takhungni dogan o dogana mungsa phano koroi kodukma sal romoi borok o dogan no phiok manliya rangni problem ni bagui ke baya brok no nugui mangkhana iko omo kodukma sal romoi dogan close tongmani ang tino bono sung reopen khaidikha nai tongnai baya brok ni thanio no kaisa no ani koimong please noro ano manei asu kom rok pai tangai rekha ba hai rok ni ta sajadi please aigo tongkhang ke ani bokha tongang teibo kwbang khe manei pai nei rei mangkhamung phiaba ang bini dogan no to subungai manei pai rei manliya khoksa khongni aji drop hanai no ang tini o samung na changsai rmani sabo baino umuno ko kaisa sengmung tini je omo haike kaisa kisisa ani je saitokmung obona ang norong dogan to kodukma salromoi no bo kholobjak haideba engka reimai angke tinang norong just chengsai ridi ni kisisa omo bo as kobangya to norok phainai salrogo taisa omo manei te sawoi obono ke tamo bahai ma tongkha tini je omo haike cheng Kaham nung kaka nung tui de phan chengsai ramani ba kaham nung kaka sungbu te sare phan nini bu bai phan mano lukurong no kai nai dong nai je baya brok ki mare ki jingsong chini video to nayo kobangma borok nang borok no tamo sanani musuk sanam to ampai borok no buka kelai jaba tesa sungbu tesa phandoi der kasai thangmano ang tesa basai mano
abang nang baik kita. Abo nungke tai kaisa kok mani to ang asuk riman liya. Omoni khata koithi ang just norno cheng sadini chengi mase dogan jehetu bondo tongkha kedengma romu haini bagai ang khulo goine norno kisa cheng sari rika asung. Engka takuk tini ketal dokan nang tai wesa kedengma sanliya gulo tai wesa tini phiok phika. Engka omono tabuk ang no pai jatra khlainai nini tini dogan ni mani dau. Engka ano 5টা চিপস দি tabuk do 5টা চিপস di 5টা চিপস di omo ang tini ang no jatra khlaisinai do. Engka oro kaibusu 5টা na 5টা engka busuk khainai 25 টাকা ke taku 25 টাকা nono mar nai na engka tai 5 টাকা milir di 30 টাকা abno jenu phan di engka jeng tabok ora ang busukni hati khai khoros khaika 30 টাকা ni Kibaya bro after 14th month ni ya gulo dogan cheng sawai de mani ang no puila customer tay tay kaisa ayu kunungnya mo torang bagus sih aina deh bagus jalan oke ambai ga ana 70 টাকা মাখা do Oke, ini dokan jatra khai di khase. Oke. Oke. Nai dong nai joto baya brok mare kitching sono kaisa no koimu. Tini ni je chuba mani video koroksa taku hamia ngai kedukma bini dogan ro bondong i tongmani ang bono tini kisisa mani te sawai tai oisa reopen khai di ga ke norok bomo hai nangja khani o samungno norok chade sajakai tongkhe norok ani video no like khaidi share khaidi comment khaidi angkai norok ni hamjakma support logi tongkha ang teibo omo haichini borok chugya rok korijar nang teibo beskango thangai ang teibo borok no chubai mannai norok ni hamjakma nango norok ni support nango ke asuk saino ani tini ni video no orom mothaksina belai belai khen hambai